sepegang lan urang susah di plangdongnya bunga uramita nafaka gelanto ayah bantu keluarga sebab ayah lon gawa Allah sedih silempah wahi syedara tadayong jalo bepanjang gala mangajet lepa lam iraya bekerja bak warung ulun tung upah bantu semerah bak urang kaya tak kerja warung cukup tak susah tak apa-apa bak ulun rasa pakilon pegat demi nafkah hadapi payah tetap lon sabar riuk di laut ombak berbicara urang semerah bineh kuala demi kepomagopnyan begunda balon yang susah minta belanja di tapak tuan jalan melingkung gunung seblambong di kota naga riwayat hudip kenolon sintong kon pewe untung nibak syedara nyan kehlaginyo kisah hudip lon mengarahkan lon bek salah sangka kon lon mengeluh kehendak Rabbon cuma maksud lon bagi cerita bak bineh gunung nabat kenondong kalai ujung sebab katuhan ulun mepanton pelale untung hibur diri lon pegadoh luka lam reweng wate ulun ken pantun maklum diri lon sibuk lam kerja mealon lake bak mendung kawong telah diri lon balarika si minggu si kawate mepantun hai syedara lon dalam media wati lon libur habalon susun ke Intan Payung Bandung